Oke, selamat malam. Kali ini gue mau unboxing jersey Manchester United Home 2016-2017 AD0. Barangnya baru datang. Langsung aja kita lihat-lihat ada apa di jersey Manchester United AD0. Yang pertama, ini tagnya AD0 gini. Tagnya zero. Terus ada ini juga recycle. Seperti biasa, tag Adidas, lisensi official produk. Ya, seperti biasa, tag-tag ini tag-tag ukuran juga biasanya. Dan ini dia AD0 Ultra Light, Ultra Light. Ya, ini tag-tagnya. Oke, kita lihat di bagian dalamnya ada tulisan Newton Heat, ya, Newton Heat. Nah, kita langsung ke lambang. AD0 berbeda sama Climacool. Kalau AD0 logonya tempel, nggak sama Climacool ya, tempel, bagus banget. Aparelnya juga bukan border ya, tempel. Chevrolet, logonya tebel, bagus, juga, good. Chevrolet yang bagus. Di kerahnya bentuknya gini, ya, bagus juga. Kerah bentuknya. Terus juga ini ada motifnya, ya, motifnya mungkin nggak terlalu kelihatan ya. Ini dia AD0. Terus kita cek tagnya di dalam. Ya, ada 3. Kalau saran aja, kalau misalkan kalian punya jersey tagnya 3, berarti jersey kalian itu bagus. Kadang ada yang 1, ada yang 2. Kalau kalian bisa dapat yang 3, kalau beli ya dilihat-lihat, soalnya mempengaruhi barangnya. Oke, ini bagian depannya. Oh iya, ini pad Premier League yang baru 2016, lingkaran, bagus juga. Oke, ini bagian depannya udah. Kita lanjut ke belakang. Bagian depannya udah, kita lanjut ke belakang. Oke, ini bagian belakangnya. Saya pesan nama Michael Carrick, salah satu menurut saya legenda midfieldernya Manchester United selain Paul Scholes. Michael Carrick bagus juga. Carrick, iya, nih garis 3 di samping, juga ada ventilasinya. Ini ventilasi udara. Nah, ventilasi udara. Terus ada tulisan juga MUFG di sini. MUFG. Ya, aku rasa ini jersey bagus. Oke. Sekian
dari saya. Ditunggu lagi unboxing jersey lainnya. Jangan lupa subscribe. Dan salam buat seluruh fan Manchester United di Indonesia. Saya dari United Army, salah satu fans United terbesar di Indonesia. Salam kenal buat semuanya. Thank you udah nonton. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.